Буряадай соёл урлигай мэдээжэ ажал ябуулагша, түрүүшын мэргэжэлтэ дирижёр, буряад арадай хүгжэмэй зэмсэгүүд дээрэ наадаха һургуули байгуулагша, Ородой Холбоото Уласай урлигай габьяата ажал ябуулагша Аюша Арсаланович Арсалановай түрэһөөр 90 жэлэй ой эдэ үдэрнүүдтэ Буряадай олониитэ тэмдэглэжэ байна. Февралиин 25-да оперно-симфоническа түрүүшын дирижёрнуудай нэгэн, Ородой Холбоото Уласай искусствын габьяата ажал ябуулагша Аюша Арсаланович Арсалановай түрэһөөр 90 жэл гүйсэбэ. Энэ ушараар Чайковскиин нэрэмжэтэ уран һайханай колледждо «Багшын нэрэ мүнхэ» гэһэн тоглолто эмхидхэгдэбэ. Аюша Арсаланов Улаан-Үдын хүгжэмэй училище дүүргэһэнэй удаа Назиб Жигановай нэрэмжэтэ Казань хотын консерватори, Римский-Корсаковой нэрэмжэтэ Ленинградай гүрэнэй консерватори амжалтатай дүүргэжэ, Буряад Уласай түрүүшын мэргэжэлтэ дирижёр болоһон юм. Аюша Арсаланович Арсалановые мүнөө манай Буряад Уласта хаа хаанагүй, Россиин гүрэндэшье гэжэ хэлэхэдэ болохо, мэдэхэгүй, дуулаагүй хүн байхагүй ёһотой гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, энэмнай бүхы Буряадаймнай түрүүшын оперно-симфоническа дирижёр. Тэрэнэй гадаа хажуугаар алдарта багша, суутай багша, олон шабинарые хүмүүжүүлэгшэ, тиимэ габьяатай хүн байна гээшэ. Мүнөөдэр Аюша Арсалановичайнгаа 90 наһанайнь ойдо зорюулан, шабинарынь, энэ түрэл хүдэлһэн Улаан-Үдын колледж искусств бултадаа иигэжэ 90 наһанайнь ойе тэмдэглэхэ гэжэ эндэ сугларжа, өөрынгөө концертнэ зал соо олон-олон айлшадууд ерэжэ байна, сугларжа байна гээшэбди. Тиигээд энэ багшымнай хэһэн хэрэг, ябуулһан ажалынь гээшэнь аргагүй ехэ. Бага наһанһаа хүгжэмдэ эльгэлдэг байһан ахатанай талаан бэлиг уран һайханай урган дэбжэлтэдэ тон ехэ нүлөөтэй байгаа гээд элэ. Дээдэ һургуули дүүргэһэнэй удаа Буряадай гүрэнэй опера болон баледэй театрта, 1973 онһоо Буряадай радио телевидениин арадай хүгжэмэй зэмсэгүүдэй оркестртэ хүдэлөө. Удаань Чайковскиин нэрэмжэтэ училищида арадай хүгжэмэй зэмсэгүүдэй таһаг 20 гаран жэл хүтэлбэрилөө. Ород ба хари гүрэнүүдэй классигуудай оперно зүжэгүүд, арадай инструментальна хүгжэм Аюша Арсалановай ударидалга доро һэргээгдэжэ, шэнэ амисхал абаһан гээшэ. Аюша Арсалановичай хүгжэмэй училищида хүдэлхэ үедэ хэдэн мэргэжэлэй шэнэ таһагууд нээгдэһэн байха юм. Гэхэтэй хамта арадай хүгжэмэй зэмсэгүүд дээрэ оюутадые наадажа һургаха хэрэгтэ шэнэ онол аргануудые нэбтэрүүлһэн юм. Аюша Арсалановта һуража гараһан шабинарынь мүнөө багшынгаа нэрэ дээрэ үргэн, үргэн Буряадай олон тоото уран һайханай бүлгэмүүдтэ, Эрхүүгэй «Степные напевы», Агын «Амар сайн», суута «Байгал» театрнуудта амжалтатай хүдэлнэ. Хододоо манай багша Аюша Арсаланович манай шабинарта бүхы наһандамнай ехэ-ехэ һургаал үгэһэн байна. Бидэ шабинар багшаяа ходо һанажа ябадагбди. Ходо тиигээд лэ багшынгаа нэрэ солыень өөдэнь үргэхэ гэжэ хамаг ажалаа хэхэдээ амжалтатайгаар лэ багшамнай юун гэжэ хэлэхэб даа, багша байгаа һаа, юун гэхэ байгааб гэжэ тэрэниие ходол һанажа, юумэеэ лэ дээрэ үргэжэл, юумэ дээрэ хэжэл һайнаар байгаабди гэжэ һананаб. Тиигээд мүнөөдэр энэ концертмнай «Багшын нэрэ мүнхэ» гэжэ нэрэтэй, тон зүб болоно. Тиигээд лэ багшынгаа нэрыень мүнхэлүүлжэл һайнаар лэ ябаа һаа гэжэ оролдонобди даа. Үнэхөөрөөшье, багшын нэрэ мүнхэ. Ородой Холбоото Уласай искусствын габьяата ажал ябуулагша Аюша Арсалановта зорюулагдаһан тоглолтодо Чайковскиин нэрэмжэтэ уран һайханай колледжын «Арюун домог» бүлгэм оролсоо. Харин ятага дээрэ наадагшадай суглуулагдамал ансамблиин бүридэлдэ Хяагтын аймагай Улаан-Үдын хүгжэмэй һургуулинуудай шабинар, Соёлой академиин оюутад уран бэлигээ харуулаа. Аюша Арсалановтай суг хамта хүдэлһэн нүхэдынь, шабинарынь, нютагайхидынь үдэшэдэ олоор сугларжа, дулаахан үгэнүүдээр тэрэниие дурсан һанаа. Харин шабинарынь хүтэлжэ ябаһан бүлгэмүүд нэрьемэ альга ташалганда хүртөө. Хүн үхибүүдээрээ жаргалтай гэжэ дэмы хэлсэдэггүй. Агын Буряадай тойрогой Согто-Хангил нютагта юрын малшанай гэр бүлэдэ түрэһэн Аюша Арсаланов РСФСР-эй габьяата артист нэрэ зэргэтэй, тенор хоолойтой дуушан ябаһан Абида Арсаланов ахатаяа аба эжынгээ нэрэ дээрэ үргэн, тоонто нютагаа, буряад арадаа сурхуулаа. Буряад соёлой алтан жасада тэдэнэй нэрэ бата бэхи һуряа эзэлэнхэй.